He's not a troubling person. My daddy is not a troubling person. My daddy will tek care a mi. True him know seh him have mi fi tek care a, him tek care a mi. He's not a trouble person. Yuh see, he got a stab. He got four stitches a wah. Mi deh fi cry. I call him every day and talk to him. Yuh know who mek dem things deh happen? My mommy. My mommy mek my daddy get di stab. 'Cause every day she seh she dying fi somebody kill my daddy. And see, my daddy almost dead. Dead, him almost dead. Every day she knock on her table and seh, "Mi dying fi somebody kill Gregory." She dying. But wah? My daddy coulda dead, yuh know. My daddy never did a go dead fi tek care a mi, yuh know. 'Cause mi woulda get fi watch, yuh know, TV early inna di morning and late inna di night. Woulda get fi watch TV evening, and then inna night, yuh know, mi go a mi bed. My daddy nuh do dem things deh. My daddy will buy something fi mi, buy some snacks and juice. Every day fi mi fi go a school, my daddy buy snacks, juice and water. When my daddy don't have di money, him seh, "Yuh know seh mi don't have di money." Go ask daddy fi gi yuh $100 fi one juice. And go ask mi grandfather fi buy mi juice and water. And juice, water, juice and snacks. And him buy it, a wah? Mi, my daddy, and my grandfather live happily ever after. Without no mother, wah di mother a do? Wah she a do? Wah she a do? Whether just call pon di phone and ask mi if mi alright, mi always alright down here. Always alright down here. Down here have TV, have cable, mi always alright. But look, one and two friend dem come here, to come down here and play. Mi always alright. Mi always have wah mi want fi have. Mi nuh get no beating down here. Mi get everything wah mi want. And my daddy nuh have di money, tell mi, "Mi don't have di money, Aja. So yuh haffi go wait until mi get di money." And mi seh, "Alright, daddy." Sometime him call him mother. Sometime him woulda call yuh, mommy. I seh, yuh know seh, put towards di school fee and put towards this and put towards that. But him nah call yuh back. 'Cause wah? Yuh want him go a jail. Him nah call yuh back fi that. 'Cause him have him father. Him have him sister. Him have him mother. Him have everybody. Him have him family. Him have him family weh can give him money fi send mi go a school. See dem, my daddy deh round a di back a wash my clothes. And yuh a di woman who fi come down here ask. I call fi di phone and ask. Yuh clothes dem want wash? That she don't even call and seh, "Aja, yuh clothes dem want wash? Wash?" Yuh have snacks, yuh have juice, yuh have water. She don't call and seh none a that. But she want to, she said she want, she come, she call. Mi promise yuh seh mi a go buy yuh this. Mi promise yuh seh mi a go buy yuh that. And weh di promise gone? A weh it gone? It's weh it gone? A weh it gone? She a go buy mi bicycle. She a go buy mi 1,000 things. A weh it gone? A weh di 1,000 things deh? A weh it gone? Look here, mommy, yuh can't mek my daddy go a jail. My daddy tek care a mi. When mi seh tek care a mi, tek care a mi. Yuh nah do dem deh. If mi a feel pain, my daddy feel pain too. If mi a cry, my daddy cry too. If mi foot a any way, mi a feel pain or a bawl, him a feel it and a bawl too. Every night, my daddy and mi eat and we watch likkle TV until mi drop asleep, mi drop asleep, mi drop asleep. Sorry fi burp, but mi drop asleep. My daddy lock off di TV and carry mi inna di room and lay down beside a mi, and mi and him sleep. Yuh mommy now. Every night yuh go and lef mi wid my grandmother. Your mother talk it already, yuh know. Your mother seh, "Stop not leaving di pickney pon mi." One night she left. One Sunday night, When my daddy carry mi up deh. And Sunday night come, she decide fi go a party. Put on her clothes and gone a party. She start to cuss mi. If mi foot slightly catch her inna her face, she a shout, "A wah mi fi a wah? Pickney, go put down yuh foot. Pickney, pickney, look at her. Go sleep. Yeah, yeah, yeah." All she shout out fi mi. Mi cyaan bother fi tek dem bad treatment dem deh. So mi haffi come down a my father, mi decide seh mi nah go back up deh. Cause she gi mi dem bad treatment deh. See, mi deh down a mi father, mi father have cable, can watch SpongeBob, can watch everything. Pon fi her yard. Mi fi go back up a fi her yard? No, man. But I know that this is a long video. A long one.